Seihā sāsa. Manglā thaichāmda khaleibing sokhami sāranu, khikhalajila kazing wungram chi athumwuina. Khamashung khangarongwui vang rikachang kathāibing sokhami sāranu, khikhalajila athumli chipemmira. Khamashung khangarongwui vang reikakharei kahaibing sokhami sāranu, khikhalajila kazing wungram chi athumwui sāra. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, manglāli rachangda thaichāmda, thorchir khuirarda, kazingna rolala, Proho nawui mangāli rāngai rareo eina manglā hiyākha rākazipda khalei theilaga, Proho nawui mingli ningshida masotmida leiya. Rāzang kahaiya manglā kachivana, Proho nali chān ngazek khuiranu arui ngathor, kala nawui wungram tekmatei khavai mi avava ngasāda, sokhami atam sāngasakmilu kaji hila seihā sāda leiya. Aruila ithumwui seihā kasāna kajiya, zingham zingrot hila, Varivara nawui pāngli leihaokida, nana mayāmiakha, ithumli hikathā okathuiwui zingham zingrot hila khayeimida, ithumwui eina khuithuimilaga, nawui leikashiwui lungli ithum khokharum hi mashaikhutlākla zatvā khavai Proho nawui kaphaning chi kha rāshokmilu kaji hila seihā sāda lei. Arui ngathor nawui mingli program li sharuk khuikida leida khaleiya athum saikoralila Prohona chuilāk eina shichinmida, matui kashok hāngkashok kachiva ithum mi kachivanala shākhuida nganākhuida, ithum mirinwui vang phaikar akhamangla mataisangke, kala mirinli khamsui thāda tui china ithumwui mirinli sāvaimilu kaji hila seihā kasāna. Ningshishihaira, arui ngathorwui program hi nawui pāngli horsangda leiya. Nawui manglāna rāchipemmida haophokmilaga, ringkaphā khamathān eina kupsang ngasakmilu da ithumli huikhamiya, ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Masot khami seihā sāmi Reverend Elokel Jajoli ningshilāk haira. Ara ithumna Journey of the First Missionary, Reverend William Pettigrew wui maramli, Reverend Brangthojing Ningshen, former Executive Secretary STNB na khuimira. Atam hi ojāli midalei. Check, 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 check. Tangkhul Naga Baptist Convention na ithumli gospel rākashungwui zimiksho machukkhuilaga 125 kakashungwui nitrei khamayon hili ilila hithāda rānganingkhavai ngarānkhami chiwui vang program committee binglila tarākha ningkashi midalei. Matailāk eina ithumli arui ngathor shitkasang pingmeikhavai, seihā thukta sāmeikhavai ngarānmida khaleiya Varivara chili tarākha ningshi phongshokdalei. Vareshi hiva ringphā eina mahaophokmana. Maikashiwui, kakhanang kakazāwui, kachotwui, khangashaiwui mirin china Varena mikumoli hokhui khavai kasāna. Jishu Khristana krushli, krush kaphung china kachitheina. Ithumwui mirinli, ithumwui thuida shitkasang khalei atam chi katharan khala jiakha, mirinli sakmeithui kaji samkaphang, wukkhanangmeithui kaji samkaphang, kachot kachāng chungmeithuida kakhang chiwui atamli Vareli nganaimeida sāsālaga Varewui lukhamashan leikashi chi theikakhuina. Chiwui vang arui ngathor kazingrotda leiya, maringphāmana, machipaimana. Ithumli shitkasang thukmeida, seihā thukmeida sāsālaga, Vareshiwui mirin hi Vareli samkaphang kaji hi kachot kachāng khanglaga seihā kasā china samkaphangna kaji hi machutkhui khavai kasāna kaji hi rimeithuida yaruili chila hāngkhangaina. Journey of first missionary, Reverend William Pettigrew. Ina the father of Tangkhul Baptist da hāngngai ali. The father of Tangkhul Baptist da hāngngai. Tangkhul hi kha ngatei ngateida leida Tangkhulna da maphaning kasā. Kha ngatei ngateida leilaga tuila Tangkhul tui, katonga kha ngatei ngateida phaokhavaiwui tui alala maleikasā. Chitharanli Varena Tangkhulli leishina haida missionary chihokharā vang aja ithum katonga hithāda ringphālāk eina pamda khaleina kaji hi rimeithuida hāngngai. Awo chiriya, awo William Pettigrew hi, awui background hi ithum machukkhuisa, laga machukkhuilaga chithāi chi kajimang maningla, o, Varewui mi kaji hi hithālate, ithum hithāda ringki chilate kaji hi machukkhui khavai chi khararchan chi sāsa kajina. Pettigrew hi rimeithuidava Anglican Church wui member na, Baptist maningsāmana. England li Anglican Church member sāsāya. Awui shimkhur hi, avāva hi Vareli theishingkakhui, shitkasang khangachipa shimkhurna kajina avāva hi. Chiwui vangna anao chila avāvana shimkhurna Vareli katheiya, theishingkakhui khangachipa ngasāhaoda anao chili chiwui influence tarākha miya. Anao a chi nganuilakha Bible kapā interest khalei, weekly Bible study chili regular sālāk eina kakazata mi. Kala Vareshini zanglāk eina khalei chitharanli a hi foreign li pao khamathā hākashok missionary zata kajiwui khararchan chi shālaga chiwui chikathā khararchan chi chungmeida a pāya. Kha matailāk eina ana foreign li Khristawui pao khamathā hāshokra kaji hi matailāk eina ali ningkarā kakasat hi Burma li Adoniram Judson wui khararchan chi pālaga a hi ningli ila Khristawui pao khamathā hāshok khavai foreign li missionary sāda zatlungra kaji hi decision khuihaowa kajina. Chithāda ningli chithāda leida leilakha rimeithuida ali Anglican wui member akhana foreign li mission chiho khavai sponsor program ka akha sponsor kahak khuikalaga foreign li mission chiho khavai kaji program khalei chiwui lungli alila missionary akha sāda kapangkhui khavai, kapangkhui kahaina. Chiya Robert Arthington, Anglican Missionary Agency, awui program, Robert Arthington chiwui program sāda ayarli missionary chihorar kaji program chiwui alungli alila missionary akha sāda kapangkhuina. Chi Anglican Church wuina, Baptist maninglang sai. Chieina, chithāda kapangkhuilaga ali, ala missionary akha sāda 1890 li India li rākazangna. Rimeithuida Calcutta li rāzanglaga, Calcutta li athum mission wui ot sāsāda chili hunlaga ungkapamna. Chili ungpamda leilaga a Bengali wui script chila mathālāk eina study sālaga theihaira sai. Kha leilaga Anglican wui awui ali sponsor sāda khalei mission china athumwui mission program chi ara extend masāluimara jihaoda, a hi kathāsi khala da chukmajalaga, kathāda sākha i foreign missionary sāda ot sāvāpai phara khala kaji phāphāla chukmajalaga, chiwui vang eina American Baptist Mission hina North East li ot sāda lei kaji theihaoda shāhaoda, ashili apply kasāna. I missionary sāda foreign li zatphok haina, i chi sāngaida chi apply kasā chitharanli American Baptist Mission Society na ali awui application chi mayāmida foreign missionary sākhavai kapangkhui kahaina. Chithāhaoda ara a hi American Baptist Mission li missionary sāki kaji ngasāhaoda Baptist wui principle hi a mathālāk eina study sālaga, hi mayāi, i Baptist sāra laga Baptist wui missionary sāra da mayālaga Assam li American Baptist Mission wui ot sāsāda Sibsagar li unglaga a chiwui church akhali ordination la ungkakhuina kajina. Ordination ungkakhuina. Ordination khuilaga a hi Manipur li 1895 li ungkazangna. 1895 li ungzanglaga a hi British wui sorkarwui, government azingli ot rākasāna, ot rāsālaga Meitei tampangli rimeithuida ot sālaga school eina school lingkalaga ot kasāna. Education milaga ot kasāna. Kha missionary akha sāhaoda school chihailala naoshinaobingli Varewui tui theikhavai kajiwui otla kha sāvāhaowuida Hindubingna hiva ithumwui dharma sāzakhavai ot sāphok haira kaji theilaga khon kazā leihaoda British government na ali, ili mapampaimara, maramva ana chikathā kasā eina, dharmawui tui sākazā eina political affairs lila sāzahaora jihaoda na tampakli mapampaimara, kaphungli kala matailāk eina Ukhrul, Tangkhulli ot sākhavai kālu kaji hi mayāmida chi chihokākhamina Ukhrulli. Chieina Ukhrulli kakā chitharanli government na matailāk eina school lingkalaga kaphungnaobing hili, Tangkhulnaobing hili school lingkalaga education milu kajiwui idea eina chihokāda school sākhavaila fund mida chieina a hi kākaphokna. Tangkhulli Khristawui pao khamathā rāshokkhavai kathāda rākhala kaji hi ara shakha chitheingaiya. William Pettigrew marāranglakha zingkum 300 wui mamangli Hunphun hili, Tangkhul hili, Varewui kahor khuirāmira kaji hi mathālāk eina marānmihaira sai. Chi Tangkhul thuklāk eina machukngayi kho. Rimeithuida Hunphunwui awunga Rashingna awunga sāda leilaga, thangkha ngathorkha a zingham pāhailaga, ngachāwui zamnao chi kurkur da khamangda leira. Thāda leilaga ali vision ngateihāng eina akha kharāna. Awui vision li kachara shepshidala maphaningsāmara. Kachara mi akha ali rārāsai chi awui mangāli. Kachara mipā chi ana khayang chitharanli amikla charshihai. Phasāla charshihai, kuishamla charshihai. Ana yangkhavā chitharanli amik chila siliwui azak thāda charshi eina amikla theiya da hānga. Khikhala da chuklaga ana rākahāng, nathumli kahor khuirāmira, kahor khuirākhami chitharanli, nathumli thingnā eina, nathumli khaoli thangthangwui darkar kasā, katonga chi samphangngasakra da rāhānga da hānga. Kacharapā china. Chieina chi hānghailaga phitda shimānhaowa da hānga. Chieina awunga Rashing hina khikhala da chukmajalaga, hiva khikhala kharā shokki jira da chukmajalaga, kathāda shokki jikhala da phaninglaga, khalei atam chitharanli a rāhaoda awui vision chi ana kathei masamphangthuwa. Chivāngna rāhaoda thi kaji atam rāhaoda ana awui naomayara angayung wungpamkhui kaji awui ngayung chili hiwui khararchan chi mathālāk eina hāngmihaiya da hānga. Chieina angayungna, avāvana hāngkahai chi kathāda rāshoknikhala da athang horchak kahai chi alila hānghaoda khi rāshoknikhala da khalei atamli awui thotlila chi marāshokmana. Marāshokmada ala rāmamānhaoda thihaora jihaoda ana awui naomayara Yumnang kaho wungpamkhui kaji chilila khararchan hi hāngkazak zakmihailaga a thikahaina da hānga. Yumnamna khararchan chi katonga shālaga machuk mamānlaga hi khi kathāda rāshokki jikhala, katharan rāshokki jikhala da leida khalei atamli ala rāmamānhaoda thi kaji atam rāhaoda anala awui nao wungpamkhui kaji Raihaoli khararchan chi hāngkazak zakhailaga thihaowa da hānga. Thot khani kathum rārāda lei. Raihaona khararchan chi katonga nganālaga hiva khi sāshoknikhala, kathāda, katharan rāshoknikhala da ngarailaga khalei atam chili thangkha Pettigrew chi shepshi kazik akha Hunphun hili rārāsai chi. Chithāhaoda Hunphunwui mina hiva ngatei hāngkahai mina, kachikathākhala da phaninglaga, sāthatra da kuimara da kazei ngahāsinglaga, pamlaga, ngur ngur sākahai, sāda khalei akhon chi awungana kashā eina, chi rākhayang chitharanli, avāva awungarāna hāngkahai azak chi horchak kahai ngasāsāda, vision chi phaningunglaga, arānaobingli, irannaobing, khipākhana hi masāsāpaimara, sāshida masāpaimara, ali welcome sākhuilam thalan sheba sāsa da sākhuilaga, chiwui eina Hunphunwui awungawui khamayā khuilaga, ana Ukhrul hili settle sālaga, awui pao khamathā hākashokna. School lingkakāna, mission wui ot sākhangasakna. Hunphunna hi khanuithotbingnala, khararnaobingnala, thuklāk eina khamachuk darkar sāko. Naramli Hunphun hili Varivarana kakhalat leilāk eina kapangkhui kahaiko. Naramwui vang mang maningmako, Tangkhul katongawui vang Varewui pao khamathā hāshok khavai. Tangkhul katong hi akhana kaji, naramwui eina naramwui tuila, chieina sālaga naramwui eina shok khavai da kapangkhuiko. Hi Ukhrulna Hunphunna mamalaipaimana. Khamathā Khristawui pao khamathā katongali ngayaolaga, Tangkhul hila akha sākhavai sālaga, Tangkhul tui kaji hila akha Tangkhul katongana matuikhavai akha sākhavai da sālaga, ngarānda ungshung ngasakkhavai da kapangkhui kahaiya Ukhrul, Hunphun. Aja khanuithotbing khi phaningda leikhala kaji hi iya hāngngaiya. Khararnao, khararthaona khanuithotbingli khi hānghaida lei. Chiwui vang aja khanuithotbingna, Hunphunwui khanuithotbingna, Tangkhulwui vang Varivarana hiyākha hakmahāda sākahai hi, ithum aja khi ot sāda leikhala kaji hi machukkhui kathāda hānghailikhala kaji hi hāngngaiya kajina. Peter Kiuna chithāda hunlaga, ungpamlaga, ot sālaga, school lingkalaga katamnaola rātamngasakda lairikla haophok ngasaka. Chitharan ishi Tangkhul hi khangachaina lairik katam kaho chi khikhala da matheisāmana. Peter Kiuna lairik tamkhavai school lingkalaga rālu kaji chi ava ayibingna, khararnaobingnala mamayāmana. Naoshinaoli chihoki kaji hi ithumwui mi khuithuihaoki kajira da phaninglaga mamayāsāmana da hānga. Kasā sālaga naoda school lingkalaga katamnao lairik katam kaji hi rākashokna kajina. Hi khamataiya khararchanna. Aja khararchan chithei chida phaninglaga maunghaisa theilaga, kha khararchan chithei ithumla hithāda sākhavai sāchithei kahaina kajipa hi ithum rimeithuida phaptāra. Peter Kiuna hili khaung hi rimeithuida apreiva mangasomana, apreiva makhuirānsai, ngalā makhuirānsai. Hona khaleilaga a Calcutta li vāluilaga, chieina chili pamlaga, ana Alice, apreiva sākhavai Alice Graham hili sakzākhuilaga chiwui eina latluida unglui kajina. Apreiva hi kachikathā mikhala kaji hi ithum theisa. Pastor bingwui, yaokahomabingwui preiva ngarā ithum theisa. A hi Mission College li mathālāk eina graduate khuikahai. Nurse training la mathālāk eina khuilaga medicine wui ponglila mathālāk eina training khuikahaiya shanao akhana kajina. William Pettigrew missionary sāda foreign li zatra kaji hi Varivarana foreign li pao khamathā hākashok chitharanli phasāringwui darkarla pao yaoki kaji kho kaji hi theihaoda ali William Pettigrew wui shanao apreiva sākhangasakna. Chieina kachangchangda anina ngasolaga ot sākhavā chitharanli phasāringwui doctor ari arai katonga ngasolaga pao khamathā hi hākashokna kajina. Chieina mission wui ot kasāli chi success kasāna. Aja ithum Tangkhulli Vareshiwui otram ngathura da kathāna sāda khaleibing, ithum machukkhui khavai William Pettigrew shiwui shimkhurna hāngkhami kahaina. Kathānawui apreiva china ila Khristawui otram ngathor khavai i gaharana sāda khalei hi iwui sarukla zanga da mapung phālāk eina sā kathuklāk eina sālaga katomakha ot ungshungki kajina. Maningla ithumwui mirinli marakhali apreivana ngateihānna phaning, agaharana pao khamathā hākashok ot sāra, Vareshiwui ot sāra da sālala apreivana ngateihānna kaphaning vang eina shimkhur hi rāt marātlaga agaharawui ot mangā mavākapai kachungkha lei kho. Chiwui vang eina William Pettigrew shiwui shimkhurna sāchithei kahai hi, ithum Vareshiwui kathānabingwui shimkhurna hi machukkhuilaga hithāki kaji leida kaji hi phaningkhui khavai sāchithei kahaina kaji hi ithum mamalaipaimana kaji hila hāngngai. Ara William Pettigrew na kharā eina ithumli kathāda awui journey, awui ot eina ithumli khi sāmihaikhala kaji hi, Tangkhul kaji hi, Tangkhulna kaji da, khaung kachungkha leida, Tangkhul kaji hila khaung katongana maphaningsāmana. Tuila Tangkhul tui maleilakhava, iram Khamlang tuina chi chilo kaji akha. Ara Sotei kathā, Yangkome chi kathā, ngatei ngateida leisāda, akha sākhavaiwui mirin, okathui mang sāsāmi ko. Chiwui vang eina Varena leishilāk eina Tangkhul hi, aja eina tangda, Tangkhulna kaji maphaningkhuimana, kha ngatei ngateida ithum ngalei akhana kaji phaningda leisai, leiya kaji theilaga, Pettigrew li khuirālaga, Pettigrew hi linguistic li expert sālāk kahai akha da. Tui hila Tangkhulwui katongana matuikhavai kaji hi Ukhrulwui tuili base sālaga, khangateiteiwuila yanglaga hina chāmeithuira chi ana sākashokta. Ana mashoksāsi chiakha, masāshoksāsi chiakha, ajala Tangkhul tui kaji hi maleisāki kajina. Hi ithum Tangkhul saklāk eina chukmajā khuisa, Tangkhul tui matuihaiakha, Tangkhul akhana kaji khokkha kasā hi leiphalungra da. Tangkhulna lairik tamlaga kathem sholaga Manipurli mungkahai, haokaphokli khamung hi, khiwuivang, khiwuivang. Lairik education na rida, rāhaophokmilaga, school haophoklaga kathem kashok vang eina, Manipur hi haophokli Tangkhulna mungda. Chi mamalaisa. Tangkhulna mungda. Laga, haokaphok chitharanli, Tangkhul hi kathem thangkhamei kachungkha shoklaga, officer kahak shokda. Aja thotli Tangkhul kathāda leikhala. Chi phaningsa. Kathem thangkhamei shoka. Pao khamathā hākashokla, William Pettigrew na kachot kachāng khanglaga, zimiksho phangā, mati phangā thang apheina zatda jida. Chithālaga pao khamathā hāshok kahai chiwui vang eina, Vareshi, Tangkhulwui Vareshi haokaphokbing chiva, chi manganālaga kachot kachāng phunglaga, kayākha khanglaga, ot kasā chiwui vang eina, Vareshi shokta ithumla, missionary ot kasā eina Maring hi ithumla phākakhui maningmana. Maringli missionary khavābing chi kapai maningmana. Chieina aja William Pettigrew wui shongza first journey chiwui khararchan hi ithum chukmajā kazat zatlaga ithumli pailāk eina haokakhui maningmana kaji hi phaningsa. Hunphunlila hāngngaiya, Hunphun Ukhrul ram hirik kakhamathā hi, Varena naram hi marāshokranglaga kapangkhuihaira sāya. Chi nathum mamalailu. Thuklāk eina, saklāk eina, sāsālaga chup machup pamlu kaji hāngngai. Khokkha sākhavaiwui naramli leiya. Baptist khokkha sākhavaiwui naramli lei. Tangkhul khokkha sākhavaiwui naramli lei. Naramna ngayan khaleoda Tangkhul kangapāra. Tangkhul kakai tek chungmeida shokra. Vareshi kakai katek chungmeida shokra. Naramwuili foundation khalei kho. Aja foundation ngalungshunda khalei hi apam hili chili kachiliwui question la masālu. Tangkhul, Hunphun kaho ram hi hili nei kaji khutam akha sāda kasāna. Chiwui vang eina ithum saikora, aja shokda khalei saikora hi, Vareli ningshisa, Pettigrew shili ningshisa, aja kazing kharok hi eina iya chida leida. Hi cross na, sāthukmeida sākhavaina. Iwui mirinli sāthukmeida kasā kaji hi, Vareli khanganai kaji hi, kachot kachāng samkaphang, wukkhanang, sipkasā samkaphang chitharanli sāthukmeida sāda. Laga Vareli nganaimeida. Varewui huikhuimi chi hili da kaji theikhuimeida. Aja rāda khalei hi, ya, kula kashi machilāklu. Ithumli shitkasang thukmeikhavai, Varena haokakhui hi, hithā kho, cross eina haokaphok kho, Jishu Khristawui cross eina, chi phaningkhuikhavaina kaji hi, katongali hāngda, hi eina kupsang haoka. Former Executive Secretary, STNB, Reverend Pantoching Ningshanli ningshilāk haira. Ithum yarui chotda haira, kazing panglāk eina rokhuda, atamna makhalei athishurda. Masot laa hi STNB wui fellowship Ukhrul ashina shoksāmihaoranu, kala ithumwui guide bingna lamjing shāmimānranu, yaruibing, aruiwui offering hi ithum TNBC mission wui vangna. TNBC li leishi sāda, ithum laolāk eina TNBC mission wui vang chikat mingaroksa da hāngngaiya. Kala lan kachikat seihā hi Reverend Hanshing Keishing, Thapung Baptist Church ali rāhāngmikhavai chihānda lei. Ara from STNBA wui fellowship, Ukhrulna atam rākhuimihaoranu. Check. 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 O kachivung ram hi, Seihā sāsa. Khavāt makhaleiya, kharing kathara kasā Akhava, he Avā Amei, thānkhami Manglā Katharawui mingli ningkashi masot mida lei. Nana phākhui kahaiya Tangkhul Baptist Church, TNBC, zingkum 125 kakashungwui nitrei, aja ringphālāk eina Ukhrul Town Ground apam hili mayonda lei. Na rāngarummida leiya da shitsang chaowa. Nawui wungram, nawui ngalei tekmatei machingranu. Nawui wungram shokmilu. Arui ngathor ithumwui ojā akhana mission wui maram, William Pettigrew na rākazangwui khararchan ithumli pheichithei haira. Ithum TNBC nala, Proho nana kaso kahai chiwui athishurda mission wui otsak thuikahaiya ojā ngarā, khararnaobing kayākhana maring ngaleili vāda, kala Meitei tampakli zangda ot sāvai. Nana ngasomida reisang ngasaka. Nawui wungram shong ngasaka. Aja khanuithot atam hitharanlila, Manipur State wui alungli, thing alungli khorumda khaleiya simuk sākhuilaga, kala thing ngalung amo sākhuilaga khorumda khaleiya kachungkha leifai. Proho, nawui manglāna kasatmida, TNBC wui khanuithotbingwui alungli sāshap pangshap, pao hāshok kashapa thangmet Awo, nawui wungramwui vang shongasakmiluishitta, ot kachungkhala sāvāngasakmilu. Arui pung atam hitharanli, mission wui vang, hikathā otsakwui vang eina rāzangda khaleiya saikorana kachikat lannao hi, Proho, nawui pāngli hotsangda lei, nawui pāngli hotsangda lei. Khuimida sāpaimilu. Nawui wungram shongasakmilu. Naming tekmateimeiranu da arui pung atam hitharanli, chikat kahaiya mibing saikoralila somi khavai, da chikat kahaiya lan hi eina nawui wungram ngalei tekmatei khavaiwui vang, Proho nawui mingli seihā sāda kapo, lukhamashan leikashi mangā eina kathar pamli sarkada khuisangmilu da, ithum saikorana sochikat chingkha kaji ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui mingli khorumda seihā kasāna. Amen. Ara ithumna pānglan khuikhavai atam khuikāsa. Pānglan hiwui vang Reverend Ninglum Ungkhaili atam hi mida leiya. Now we'll have a time for presentation, for which, first of all, I call upon Mr. Reverend Henny Gideon, General Secretary, Fellowships of Nagaland, to please come and receive our small gift. First of all, I would like to call upon Reverend Henny Gideon, General Secretary, Fellowships of Nagaland, to please come and receive our small gift. Ishi leikashiya Ojā Reverend Ninglum Ungkhaina pānglan hiwui vang atam chi khuimiranu. Kala hiwui thichangli Reverend Prangthongjing Ningshen, anala atam chi khuimiranu. Hiwui mathangli Reverend Prangthongjing Ningshen. Yarui saikorana pāng kaphemisa. Hiwui thili khayāshi khangayiya Reverend Doctor Banner Makan. Doctor wui thili Mrs. Apei Makan. Mrs. Apei Makan. Yaruina pāngpāng eina kaphemisa. Okay. Hiwui mathangli ishiwui executive secretaries bing, ishiwui executive secretaries bingna atam khuimira. Khare sāda Reverend H.A. Tamrengam, NTNBA wui executive secretary. Mathangli Reverend Soringam Ningshen, ETNBA executive secretary. Mathang mathang rāmamānhaosa. Mathangli Reverend Doctor Daniel Kashung, STNBA Executive Secretary. Kala chiwui thili Reverend Naing Naing, Executive Secretary, NTNBA Myanmar. Reverend Naing Naing, Executive Secretary, TNBA Myanmar. Kala chiwui thili Reverend Ringai Jajo, ex-pastor, STNBA. Okay. Arui ngathorwui ningkashi pānglan hili kupsanghaira, ningshilāk haira. Arui ithumna salām tui nganākhavai sāsa. Moving on our program, now we'll hear words of greetings from Reverend Dr. Henny Gideon, General Secretary, Fellowships of Naga Baptist Association. So I request Reverend Doctor to kindly take your time. Ikai khumba yāba convention ki leadersing, associations ki executive secretaries and their colleagues, gospel messengers, reverend and pastors, political da luchingbiba achao ashang, social leaders, dignitaries, ladies and gentlemen. Fellowship of Naga Baptist Association ki mahuk oina ahanba moktada nakhoi mayamda salam katchari. Fellowship of Naga Baptist Association shi eikhoi mayamgini. Fellowship of Naga Baptist Association haodokpasi chehi 35 shure. Fellowship shi hanna haodokpada CNBC, Council of Naga Baptist Churches haina haodokpane. Mashi haodokpada with a vision. Eikhoi Nagasingse thawaida oirashu, hakchangda oirashu, unity leiramdaradi yararoi. Because unity leitaradi eikhoi future leite. Family oirashu, tribe oirashu, nation oirashu, unity leitaradi eikhoi future leite. Unity puraningai organization ama oina haodokpa organization ni. Haorappadagi haona eikhoi nakhoi association singse active members oina lakpane. Hojik hojikti eikhoi FNBA shida 60 Naga Baptist Associations lei, 3200 local Baptist churches leiya. Shi Mayamki, on behalf of all Naga Mayam, Baptist Mayamki mahut eina, handak 125 years gospel lapaki celebration shida, nakhoi mayamda harao haraona okchābaga loinana, I give salute and I give honor to the missionary and to the pioneers. And also congratulations to all of you. Ashup important oiba, significant oiba function, celebration shida aihakpashu FNBA ki General Secretary lakpiyo haina kaobiba shi. Nakhoi Fellowship of Naga Baptist Association shi shukao kaode haiba shi ai khangba ngame. Fellowship of Naga Baptist Association shibo nakhoina nungshi haibado ai khangba ngame. Adugi mathakta henna ai matik chādarashu, shumaina phazakharaba gift, yam memorable gift, shina piduna, okpiduna, taram taramna okpibagidamok, yam nungai haraoba phongdochari. Henna nakhoi aibo chumna nungshi haibado aingonda phorai. Adu ngata nate aishu Dimapur dagi haona nakhoida lakningduna, nakhoida greeting shu piningduna lappashi, aishu nakhoibo nungshibadagi lappa ngambane. Aduna aikhoi amana amabo nungshibashi henna chethanshe. Kana kana leadership oirashu, khut chamnaraga, cooperation piraga, Ishorgi ningthou leibakshi mangthahanshe haibashi nakhoida nijaningbane. Ngarang ahing aigi ichana aingonda hānge, mashu Meiteilonshu khangkhangde, "Ipa, nang hayeng kari lonna ngānggadra?" Ai Meiteilonna haibane. "Chumna nang Meiteilon ngāngba ngānggadra?" haina hai. Hoi, Tangkhul khoida ai Meitei grammar tambigadaba nate. Aina hainingbadu bhap taraga loire haibane. Aduna nakhoi bhap taduna leiramgani haibadu ai thajai. Ishor nungshibagi mapanna aikhoi Tangkhul tribe na Ishorbo hanna loushille. Hanna loushinbagi mapan oina Tangkhul tribe shi Nagagi marakta bor purapiba, blessing purapiba tribe ama oina leirame. Aikhoi Nagagi lamda Ishorgi wapao purapa missionary ahanba lappashi first shi Miles Bronson nane. Arunachal da leiba khun ama Namsan kaoba 1839 da changlapane. Anisubada E. W. Clark na Molung Kimon gi khunda 1872 da lakpane. Ahumsubada C. D. King na Kohima da 1879 da changlapane. Marisubada W. E. Whittier na Wokha da 1885 da changlapane. Mangasubada William Pettigrew na 1897 da Ukhrul da changlapiduna. Aikhoi mahakna lapibagi mapanna Ishorgi bor shumaina phange. Aikhoi Ishorgi nungshibagi mapanna maruoina nakhoi Tangkhul iche inao, nakhoina hanna Ishorbo loushinbagi mapanna aikhoigi irakta lamthungshu nakhoina helle, ahi ashingshu nakhoina helle, achao ashangshu nakhoina helle, social organization da oirashu, national movement da oirashu, political da oirashu, religious da oirashu, nakhoigi leadership she ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯥꯒꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤ, ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯃꯛꯇꯗꯁꯨ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯇꯧꯔꯒ, ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯍꯩꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯤꯖꯦꯜ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯠꯀꯅꯤ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯊꯛꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ, even ꯌꯨꯝ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯐꯥꯎ, ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯄꯥꯁꯇꯔ, ꯅꯈꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤꯡꯁꯇꯨ ꯂꯣꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ꯫ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯁ ꯆꯔꯥ ꯆꯥꯕꯗꯨ, ꯁꯦꯕꯣꯛꯈꯣꯏꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯂꯥꯁ ꯁꯄꯔ ꯀꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯁ ꯁꯄꯔꯒꯤ ꯄꯤꯛꯆꯔꯁꯤ ꯆꯍꯤ 1500 ꯔꯣꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯐꯣꯇꯣ, ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ 15th ꯁꯦꯟꯆꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣ ꯗꯥ ꯚꯤꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯏꯇꯥꯂꯤꯌꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ, ꯑꯥꯔꯇꯤꯁ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ, ꯌꯦꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯗꯣꯃꯤꯅꯤꯀꯟ ꯀꯣꯟꯚꯦꯟꯗ, ꯃꯤꯂꯟ ꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯗꯣꯃꯤꯅꯤꯀꯟ ꯀꯣꯟꯚꯦꯟꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯛꯄꯁꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ, ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯌꯦꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯪꯌꯦꯛ ꯌꯦꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯈꯦꯔꯦꯛꯇꯔ, ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯒꯤ ꯃꯁꯛ, ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯖꯤꯁꯨꯁꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯑꯐꯕ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ, ꯆꯔꯆꯇ ꯌꯥꯝ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯛꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯁꯤꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ." ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯄꯨꯏ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯄꯨꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ, ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯛꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯤꯇꯔꯒꯤ ꯃꯁꯛ, ꯖꯣꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ, ꯑꯟꯗ꯭ꯔꯨꯒꯤ, ꯕꯥꯔꯊꯣꯂꯣꯃꯦ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯗꯤꯁꯥꯏꯄꯜꯁ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯏꯁꯀꯔꯤꯌꯣꯠ ꯖꯨꯗꯥꯁꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯃꯛꯇꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯑꯦ, ꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯒ꯭ꯂꯨꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯃꯥꯟꯕ, ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯥ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯗꯤ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯖꯦꯜꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯤ ꯑꯦꯛꯖꯤꯀ꯭ꯌꯨꯠ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯒ꯭ꯂꯨꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯛꯇꯥꯡꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯗ, ꯑꯩ ꯖꯨꯗꯥꯁꯄꯨ ꯌꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯁꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ, ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯂꯥꯟꯒꯤ cityꯗ, the Duke of Milanꯁꯦ Ludovico Sforza ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣꯅ ꯁ꯭ꯐꯣꯔꯖꯥꯗ ꯆꯠꯂꯒ execute ꯇꯧꯒꯗꯕ, capital punishment ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ, ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯛꯍꯜꯂꯣ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ extend ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯕ ꯀꯥꯟꯗ, the Duke of Milanꯅ ꯊꯥ 6 ꯔꯣꯝ extend ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ?" ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩ churchꯇ active ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ, choirꯗ active ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯕꯣꯛ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ, ꯖꯤꯁꯨꯒ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯖꯨꯗꯥꯁꯄꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯛꯄꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯖꯨꯗꯥꯁ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯛꯄꯅꯤꯀꯣ꯫ Yesterday I was like Jesus, and today I am like Judas" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯟꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ meaning ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯔꯒ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ ꯎꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯔꯒ ꯌꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯕꯣꯔ ꯄꯨꯔ ꯄꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ, ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯕ tribe, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ, ꯄ꯭ꯔꯥꯊꯅꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯔꯛ ꯉꯥꯡꯕꯗ, ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯔꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯈꯟꯊꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯔꯛ ꯈꯪꯍꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯈꯪꯍꯩꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯣꯠꯅꯁꯦ꯫ Leader ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯖꯥꯇꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ tribe, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ tribeꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯥꯒꯥ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ blessing ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ tribe ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Amen. Thank you. Ara yarui ithum souvenir shokhavai sāsa. Souvenir shokhavai hi Reverend Ringai Chachu, ex-pastor, STNBA, ali atam mida lei. da. Kazingramli khaleiya ithumwui Varivarali masotmili. Kakhane sāda, aja hiwui program na singkada khaleiya kathānabingna, ilila atam kashika hikathā seihā sāmikhavai atam khami chiwui vang ringphāya. Varivarana somiranu. Kala hikathā khikha makatheiya makathema rao ilila Varivarawui lukhamashan chi rāshungmida, saikorali hikathā somina release kasāwui seihā kasāmilu kaji hi, iwui vang matailāk kahaiya, ringphālāk kahaiya otsak akhana da ina hāngngai. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯎ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯔꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯎꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯔꯤꯚꯔꯥꯂꯤ ꯃꯁꯣꯡꯃꯤꯗ ꯂꯩ, ꯁꯥꯏꯀꯣꯔꯂꯤ ꯔꯤꯡꯈꯥ ꯐꯣꯡꯁꯣꯛꯇ ꯂꯩ꯫ Kha himang seihā kasā mapenthuda atam kashikha hānghaoki, iwui tui kashikha, tuikhur akha khani hānghaoki. Ina nganuilakha, kateokha Bible knowledge akhuilaga khung chitharan, 1958 hili ina Singapore li pastor ungsai. Yaron thathare, yaron mapung mapharange. Ringphālāk eina khuna sālu jihaoda ungsai. Chi sāhaoda ara chiwui atamli Tangkhulli NEBAM Association da hosai. Chili ina rākazang tharanli Tangkhulli kathāna kasā chi Mister V Phinipang, ana katongva khuisāya, kala lāngda Ngazek Roy, Halang ana secretary kasā chi theiya. Kala chili atamli ithum Tangkhulli vāsāhaoda circle mati khasāda West Circle, North Circle, East Circle, South Circle hili Leimatong Circle da hoi. That means, tui kakhalatva Leimaron Varivara chipiwui tui kathui katheiya area na da chiwui eina khuilaga ithumli Leimatong Circle da hosai. Kha arava South Tangkhul Baptist hosai. Ina rākazang tharanli, leikashiya avo ayibing, matailāk eina kathei chi, chi ichi Phinipangna saikorali thānga, kala circle kachivali minganing rālaga ithum chikha councillor sāda leisāpapama. North Circle li, Tuitharwui Mayarchung jide, ichi aming chi kateokha slight difference haira. Kala Western li Ojā Ringkahao, kala chilāngda Mingthing Sararakhung, kala East liva Ningsang Ningthi, kala ili South liva ina nganingda, chithāda Rajpuri chiwui atamli Ojā Misha, kala N G Raliang, kala lāngda khangateiya Ojā Changyoka, East eina North, North eina East wui evangelist sāsai, Ojā Maninglumna West eina South wui evangelist sāsai. Hithāda leishilāk eina sāda leilakha naoda chiwui atamli Tangkhul hili Tangkhul Association machimana, NEBAM Association kajina. NEBAM kajiwui kakhalatva North East American Baptist Association Manipur kajina. Hi original wui tuina. Hi ina hāngngai. Chithāda sāda Tangkhul hiva achālakhawui mirin ithumna thuikatheili kashan kachon mathāda mangavaila leikasāya miyurna, naked people na. Khuiakha eina khangashan, kuiran ngarokla leikasā hili, Varivarawui thāda leikashi lukhamashan chiwui mangā eina ara shapshiwui ngaleili William Pettigrew li, ara chiwui history Akhana hānga. Chithāda ara iwui huk eina leida khalei hi saikora hi khipāna kasā khala kaji hi chukhamachut darkar sai. Achiva garina gari tekmateilāk eina khalei hi theilaga ringphānai. Chieina ithumli hi sākhangasaka kajiva Jishu Khrista chimang-e kaji hi ithum mamalaisa da ina souvenir hi release masāranglaga chiwui vang seihā sāpa. Kazingramli khaleiya ithum saikorawui Kasā Akhava Varivara, kachangkhat ningshida, maramanei masotmidala makānmanei, kachangkhat nawui thāda leikashi lukhamashanwui manga eina shimān haokida khaleiya yur Tangkhulli riaphākhuilaga, aja ngui hup eina mathālāk eina sākāda khalei saikora hi ithumna sākakhui maningmakho. Varivara nawui tui chi shitsanglaga nali shitkasang chiwui manga eina hi samkaphanglāka. Varivara, mamalaimihaialu ithumli. Ithumwui morei makhamashung makasā, makaphā kasā saikora chi nana pheomihailaga, nali shukatheiya, kala nana leikashiya yur chi akha chi ngasāngasakmilu. Hithāda arui chang hili ina sai souvenir 125 wui celebration wui souvenir hi ina athumna mihaira, thālala chiwui seihā masāranga kajiwui vang ina seihā sākhamina. Leiri hili kapā mi saikorali mathukta kharewui, Vareshi sākatharwui leikashi lumashan kathei, akha eina akha phaningmi khangarokwui leikashi nawui thāda athishurda hotkhanāwui atam chi ungshungmilākra kajiwui shitkasangwui manga eina souvenir hi kapā samkaphang saikorali khamahai ngasāranu, kala hithāda saklāk eina celebration kasā hi aja hi eina Tangkhul khokkha kasā, yangkha kasāwui matai ngasang sāranu da ithumli ngatangkhamiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Souvenir shomi ithumwui Reverend Ringai Chaijo, ex-pastor SNBA li ningshilāk haira. Yarui seihā ithum sāngarumvai sāsa. Ithumwui yarui seihā sāmi hi, thānmi hi ithumwui Reverend Somi Kating, Pastor, Kasom Khullen Baptist Church. Seihā sāki kaji maram china, ning khangatei kala hamkasang seihā chi ana thānmira. Yarui kachot haokida, ithum kashena tangda, atam shimeida khuingarokvai sāsa chi hāngngai, ningshilāk haira. Atam rākhuimiranu Reverend Somi Kating, Pastor, Kasom Khullen Baptist Church na. Kazing kharom, kasik atam, ithum thukmeida, ning ngateida, Varivarali seihā sākhavai atamna. Khuisangmi khavai atamna, ithum saikora, ithumwui mirin phaningung khavai, Varivarawui tuipam akha pāngarumda, ithum saikorana Tangkhulwui vang, ithum khalatta ning ngateida Varivarali akhon shokta ithum saikorana seihā sāngarum khavai sāsa. Saikorana kachā pom eina ningkāda Varivarawui tuipam akha hi pailaga ithum akhon shokta seihā sāra. Saikora kashukha ningkāsersa. Nganāmilu, Varivarawui tuina ithum saikorali phaningung ngasakdalei. Iwui ming eina hokhui kahaiya iwui mibingna athum khalatta hamsangakha, kala seihā sāda ili phāakha, kala athumwui makaphā makhayā apongwui eina ili latungakha, ina kazingramwui eina shāmira, Kala athumwui morei pheomida, athumwui ngaleiwui kazatla raimira, mirin kazatla raimira. Ithum saikora khon akha eina akhon shokta ithum Tangkhulwui vang ithum khalatta ning ngateida Varivarali seihā sāsa. Seihā sāsa. Ithum saikorali leishiya Varivara, nana ithum Tangkhul yur hili kayākha leishihaoda, morei pamwui eina ngatangkhui khavai, nana ithumli nawui pao khamathā khuirākhamiya zimiksho chi shānda, aja kum 185 kashung haira Varivara. Hiwui vang nali masot khami atam tharanli, Proho ithumwui mirin phaningunga. Proho zingkum kasāngkha thot kayākha okthuirā kahai lungli, kala ajawui thot hili ithum Tangkhulna Varivara nawui mangāli kayākha morei sākahaiya, nawui kahāng manganāmada ithum kayākha yonkahaiya, ithum church wui mirinli, kha ngaleiwui mirinli, yarui mirinli, khanuithot khararthot kayākhana morei sākahai vang, Varivara aja hikathā ithum nawui ming singda ithum akha sāda Varivara, ithumwui khayon khamāng kha pheomilu da nawui ming singda seihā sāngarumda lei Varivara. Proho ithumwui moreiva Calvary wui cross wui ashee mangā mang eina nana pheomishapa. Ithumli kha pheomilu. Varivara ithumli nawui leikashi akha shida Proho tāshungmilu Varivara. Proho aja ithum Tangkhulna Varivara nawui mangāli kayākha nana leikashi, nana kashungda ringkhangasak hi malaihaida, Varivara ithum kayākhana morei sākahai kayākha hi Varivara nana aja atam tharanli ithum Proho nawui ming singda, ithum khokkha sāda Varivara nawui mingli Proho ning ngateida, nawuili hamsangda seihā sāda khalei hi Varivara, nana lumasanmida Varivara, ithum saikorawui morei kha pheomilu, Tangkhulwui morei kha pheomilu. Varivara nawui vang ithumwui mirin hi Varivara nana akha shida khuisangmiluishit khavai vang nawui mingli seihā kasāna Varivara. Lukhamashanna pemting kahai Varivara, arui pung atam tharanli ithum saikorana nawui ming singda, Proho ithum ning ngateida seihā kasā hi eina nawui pangshap ashee chiwui mangā eina ithumwui morei kha pheomilu. Proho Varivara, ithumwui morei pheomida, ithumwui shitkasangla mataisang ngasakmilu. Proho nawui leikashi hi ithum Tangkhul ngalei hili, arui kazing kharot thāda, kongra khalong thāda akha shida leikashi hi Varivara, Proho nana, Proho khuirāmiluishitlu. Proho Varivara nali seihā kasāna, aja ithumwui morei pheomihaoda, Tangkhul hi akha khokkha kasā, aja ithum hikathāwui kahaka, zingkum 185 kakashunga nitrei khamayon hi eina, ithumwui khokkha yangkasāwui Tangkhulwui mirin akha shida Varivara nana, Proho ithumli khokkha yangkasāda leikashi lungli chingri eina okthuingasakmilu da saikora hi vang Proho Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. The Tangkhul Naga Baptist Convention is delighted to have the Nagaland Chamber Choir in our 125th quasquicentennial celebration today, and it is indeed a blessing for the whole congregation to witness them perform today. Now we would like to give time to the Nagaland Chamber Choir to kindly take the stage to give us a very special number all the way from Dimapur, from Nagaland. While they're still preparing to go up on stage, yaruili Nagaland Chamber Choir wui maramli shimeida chitheingailei. The Nagaland Chamber Choir was established in the year 2003 under the initiative of Kukaho Chishi. The choir comprises of full-time church workers, accomplished musicians, government employees, teachers, entrepreneurs, and students. TNCC has performed in different states of India and around the countries of the world. They have recently participated in two events, Musica Contemporanea Mixed Voices and Mixed Chamber Choirs at the World Choir Games, Gangneung, South Korea, 2023, and won two gold medals. Today, the choir is led by Ino Matang Odio, Assistant Professor in the Margaret Shishak School of Music at Pankai Christian College, along with 18 members. While still on stage, we would also like to present the Nagaland Chamber Choir with a small token of love. I would kindly like to request the Chief Operating Officer of Tangkhul Naga Baptist Convention, Reverend Dr. Banner Makan, to kindly do the honor of presenting the Nagaland Chamber Choir with our token of love. Ithum yarui saikorana pāng phemisei, presentation chi mileilaga. Nagaland Chamber Choir wui kathāna hili Ino Matang Odio hoye, Assistant Professor, Margaret Shishak School of Music, Patkai Christian College li, kala ali ngasoda aja ashi member 18na ithumwui vang perform sāmira. We all breathe the Wherever you've come from, wherever you've been, a new day is dawning. Just take it all in. What you have longed for is reaching to you. All you have dreamed of is yours, yes, it's true. Take hold of your gift. Find courage to try. Follow the path that you see. Your heart full of wonder. Beckons the dream. It's time to set yourself free. Awaken the music. Now is your moment to sing. Awaken the music. See what your new song will bring. Step forward, determined into this new day. You've already come so far. Awaken the music. Go tell the world who you are. Yarui saikorana, yarui saikorana ningkashi pāng panglailāk shimtheimisa cho. Thank you so much, the Nagaland Chamber Choir. It was such a wonderful, amazing, great performance presented in the names of the Lord. May the Almighty God continue to bless each and every one of you and empower you for His kingdom to glorify His name. Once again, I thank you all for being with us today. Arui ithumna ngathorwui Bible pāmeiva, Miss A.C. Thotrinpi, Women Secretary, NTNBA, a hi Khangkhui Khunokwui einana, ana arui ngathorwui Bible tuipam pāshokmiranu, kala chiwui thili ishiwui aziwui paokaphā, Reverend Doctor Banner Magan, COO, Chief Operating Officer, TNBC, ana ngathorwui tui pongli, huikhame kachi pongli ithum machuk ngarumkhavai sāra. Arui atam hi Bible pāmeiva Miss na atam chi khuimihaoranu. 7 December 2023 ngathorwui Bible text ithumna apam matiwui eina pāngarumsa khare. Laa mashing kapi kasang 3, tuizā 8. Huikhami hi Prohowuina, nawui sokhami nawui mibingwui tungli leiranu. Kakhane laa mashing kapi kasang 27, tuizā 1. Proho iwui kahor kala ili huikhamina khipāli ngacheera khala, Prohona imanglāwui raipanna khipāli ngangra khala. Kakathuma Luke kapi kasang 19, tuizā 9. Chieina Jishuna ali hānga, mipā hila Abrahamwui ara azā ngasāhaoda aja shimkhur hili huikhami rāshunghaira. Khanaowali phongkhami, Revelation chapter 7, verse 9. Revelation chapter 7, verse 10. Hithāda akhon pangda vaosera, huikhami hi wungpamkhongli kapama ithumwui Varivara kala yaonao chiwuina. Hi kharinga Varivarawui tuina. Ningshilākhaira, Miss Norinbi. Seihā sāsa. Leikashi kasā Varivara, nawui mangāli i nganingda lei, nawui tui hi kharinga ngasāngasakmilu, ithumli nana rāmatuimilu da Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ina kasāng makhuimara, khare sāda nathumli chitheingai, ina hili TNBC wui Chief Operating Officer sāda i kachungkha office wui mathun eina, kala hiwui maram eina i kachungkha matuingai. Khare sāda nathum katongali kazingro sālala hithāda khangmilakha kapamwui vang Vareli ningshi, Varena sokhami sāranu. I just want to say thank you to our friends from Nagaland Chamber Choir. This is, most of you, this is the first time to Ukhrul. You see, this is what Ukhrul is like. Half of the year we have these cloudy days, rainy and cold. But we welcome you, and I hope with this situation you will always remember us. And I am sure you will. I'm sure you will. This meeting has been telecast all over the world, and our people are watching from around the world, including my children in North America. And I want to say thank you to all of you for watching us. Ina announcement akha khani sālaga zatvākhavai sāga. Ina lairik akha singda lei hili, William Pettigrew na kakapi dictionary, 1918 li publish kasā dictionary hi, Tangkhul tui hi hili base kasāna. Chiwuivang eina ithumwui naongarābing, Tangkhul tui katam katonga hi, Tangkhul tui hi hili base kasāna. Chiwuivang eina ayar chili yormira lupā 400 eina khuimilu, hi naongarābing vangla khuikhami ngasāsa, ithum Tangkhul tui kapāli katamli hi kannarvaira. Ishi TNBC wui calendar, 2024 wui calendar leidalei, hi ayarli lupā 200 eina yormira, copy 200 mang leidalei aruiva, chieina hi rākhuimipaira, nathum ningchāngakha. Kala notebook la leidalei, hili ishiwui officers bingwui, office wui number, pastors bing katongwui number zanglaga hili leidalei. Chieina hi khuimilu kaji hi nathumli hāngngai. I achonthang TNBC na Jehovahlaga, i ayarli vāya, TNBC na ishiwui contact leida khalei Converge wui kathānabingli samphangkhavai vang, i America li kachāng akha pama, chili ishina contact sākahai athishurda, kala ithumna Converge li ngazek ngarumkahai athishurda, ithum higher education hi athumna ithumli ngachonra, kala lairik katamli athumna ngachonra kaji athishurda, i university matili vāya, scholarship atang eina khuihaidalei. Arui Tangkhulnao mi tharā kānhaiakha apply sāhaidalei, theology tamkhavai vang. Khuinikhala makhuinikhala, scholarship mangarānmihaira, kha admission mayāni mamayānikhala chi chi athum eina athum sākhuira, kala kakhaneli naoda US wui visa hi mayānikhala mamayānikhala kaji hi athum khamayā athishurda sānaora. Kha ina hāngngai pava, ithum khanuithotbingli, lairik tamngaibingli, higher education vāngaibingli ithum ngarān sāmidalei, i shongfa tarākha sāmihaidalei. Akhana, music tamkhavai vang, arui ashina laa hiyākha mathāda sāmikahai thāda, music tamkhavai vang university akhali check sālaga, ili mi tharā group eina chihorālu, scholarship mika jida, Tangkhulnao arui eina tangda music, BA in music tamkhavai vang qualify kasā akhala maleimada apply masāla pamdalei. Wukhananglāka, chiwuivang. Chieina kachungkha scholarship chi aja athumli ngazeklaga, aja first hiva athumlila mikhavai vang i ngarāndalei. I just wanted to mention that I was in the US about a month ago, and I had contacted universities for higher education, and especially a university has given me a scholarship for 10 people for BA in education. And we are looking for students who can go to study music in the US for 4 years. And this is for all of us. Whoever is qualified, we will be able to recommend. Ishi Tangkhul TNBC wui pastors bingli Converge na ngarumlaga, ithum Converge na sālaga, aja July and August li, pastors bingli pamda khaleibingli, July and August alung hili tarik fix masāranga, Bangkok li South Asia wui conference leidalei, chieina ishi pastors bing hi vākhangaibing chili ithum ngarānmihaira, lupā 50,000 shikha darkar sālapaiya, chi hi ngasoda churches wui deacons binglila hāngngaiya, pastors bingli ngaso chihomikhavai vang, nathumnala paisa chi ngarānmilu kaji hi hāngngai. Aja ina hili kashikha nganinglaga i thaklāk eina kupkhavai sāra, i TNBC wui Chief Operating Officer sāda nathumli iwui sermon hi kachungkha hili matuingai. Ina hili hāngki kaji hi salvation wui maramli, huikhami maramli, huimikahaiya mibing hithāda okthuira, kala ithumli Varivarana khi sāngasakngai khalei kaji hi kashui eina hāngkhavai sāi. Sāga, arui Miss Arinna Psalm 2, 3, Revelation, Luke hi pāhaira. Chieina i chi mapāluiga. Khanaoli kahāng hili, ithumwui apam hili, ishi shimkhurli huikhami rāshunghaira kaji chi hāngda. Imaramli, Tangkhulli, zingkum 125 alung hili, Pettigrew na khuirāda, kahora khuirāmihaira kaji hi, iwui shimkhurli, kala Manipur kachivali, apam kachivali kahora khuirāmihaira kajina. Ithumli Proho Jishu rāzanghaira, Awo Rahaona hokhuilaga, shimli honglaga, awui shimpamli pāpamlaga, ithumna ngalung shunghaiya, ngalungtung chili, ali tāpam ngasaklaga, hili pamlaga, arui mission ground chili sākalaga ithum Vareshi hi hili khuikharāna, huikhami chi hili khuikharāna, huikhami kaji tharanli, ithumli huikhami kaji tharanli, ithumli kankhami mang maningmana, ithumli manglā kankhami mang maningmana, Kha ithumli, ithumwui ram, ithumwui yur, ithumwui jat, ithumli kuimareida leikida khalei hili ithumli kanmikahaina. Chithāda sāda kanmikahaiya mipung hi, mibing hi ithum kathāda okthuira khala kaji hi ithum chukkhamaja darkar sai. Micahli hithāda hānga, O mikumo, nali ina kaphā chi tamchitheira. Nali Prohona khi sāngasakngai khala? Mashungda okathui, leishi katheiya, hamsanglaga Varewui mangāli zat katheiya hi sālu jida. Kathum mang hāngda leida. Vareli theikahaiya mibingli kathum hāngda lei. O mikumo, nali khi darkar sākhala? Mashungda okathui, leishi katheiya, kala Proho mangāli hamsanglaga shongfa zat katheiya ngasālu kajina. Ithum chithāda okthuikhavai vang ngasāsa. I huimikahaiya kaji, i huikhami maram tarākha mahāngga, huikhami kajili nathumna kachungkha theida lei. Kha huimikahaiya shimkhur mikumo hi kathāda okthuira khala? Iwui shimkhurli Vareli katheiya mi, iwui shimkhurli Varivarali maso chikat katheiya mi, iwui shimli Proho Jishuli khorum katheiya mi hi ithum ngasāki kaji tai. Ima Tangkhul arui Ukhrulli mi thing 80 shikha okathui hili, thang Sunday ngathor shong church kakai mi thing 10 makāmana. Thākha mi thing 70 khava Vareshi masā thāda, makasā thāda pamda lei. Chiwuivang eina ithum, ithumwui shimkhurli leida khaleiya khongnainaobing, shimkhur kachiva ithum Varivarali khokharum darkar sai kaji hi nathumli hāngngai. Ithumwui shim, ithumwui ram Ukhrul hi hakkā mamānda shim khamathāthāla sāsangda lei, dukan khamathāthāla sāsangda lei, dukan kachungkhala sāsangda lei, hotel khamathāla sāsangda lei. Kha ina hili akha hāngngai. Iwui shim, Varivarana mikahaina shimna da sāsanghaiya. Ithum pastor kachungkhana seihā sāsangmikahaiya shim. I zanglaga seihā sāsangmikahaiya shim. Aja bazar wui eina haophokla, wui eina haophokla Hungpung mashungda, hiwui alungli shim bhara sāda pamda khaleiya, dukan sāda pamda khaleiya nawui shim chi, Chipee khorumkhavai shim sāda lei kaji chi khipākhana mamalaialu. Nawui shim chi khorumkhavai shimna kaji mamalaialu. Murtina puihaira, dhupna puihaira, athumwui Chipee natang kasāng chi sanghailaga shim chili, nawui shimli zanglaga khorumkhavai shim sāda lei. Nawui shim Varivarana Varivarali chikatkahaina shim kaji chi, shim kaji chi makaphā Chipeeli khorumkhavai shim sāda lei. Na i chi thuikhanganing darkar sai. Ishila shim bhara mi. Ishiva Vareshi makhaningna mamimana. Kwathei churup mai mayorngasakmana. Nawui shim chi thāda sāki kajina. Na huikhami samphanghaira jiakha, huikhamiwui shim kapan chi chithāda sāki kajina. Huikhamiwui shim chi khipā makaphā makhayā chili rāzanglaga maokthuingasakki kajina. Huikhamiya mirinbingva, huikhamiya mirin khai sākahaibingva, malimara, certificate li makapimara, ot khaloli mazangmara. Achiva, ithumwui certificate hi kachungkha lairik mathem maduda certificate hi shimli singlaga pamda lei. Huikhamiya samphangkahaiya mibingna parikha pass sākhavai vang masāmara, lairik tamlaga pass sākhavai vang sāki kajina. Chieina nathumli hāngngai. Ithumna dukan khavā tharanli, hijangli sāyorda lei. Sā khayorbinglila hāngngai, hanthotap khayorbinglila hāngngai, na dukan khayorbingli hāngngai. Ina ot khalo tharanli, kg 1 lokhuilaga, ina khangkakhui tharanli, kg 1 maritmana da i thei. Vareshina nao khayornana. Church kakāna nao khayornana. Naramlila church li tithe khamila zangda leira. Kg 1 makāmana. Gram 9 manga. Chieina ina hānga. Marakhali, nawui kg makāphāmei da. Iwui shimli machine leida lei. Ungyanglaga makāphākha shokra sāra kho jiakha, iya, ojā sangkhami sāda par sangmika da, par kasangliva, asham shimli ungkhayangli kg 1 langsai. Kakapika masāmara. Bible li thāda hānga, "Do not cheat." Leviticus li kahāngpava, Vareshi akha sāakha, nava kakapika mi masāphalungki kajina. Ishā awo ayi, aya, ojā Doctor Ahaona hānghaira, awo ayi hi mathingrik eina okathuiya, khamashunga okathuiya mirin sākasāna. Makapikmana, ithum makapikkhavai vang sāsa. Kakhaneli, ithumwui ram, gani lingkhavai vangda, hiyākha makhaoda, kaphung katon kachivali gani linglaga pamda lei, kaphungli lingda lei. Ithumna lingsangkahaiya, khuishokkahai chi, inaona ngashaida, aja Tangkhulnaobing addict onkahaiya, rehabilitation li puihaida pamda lei. Nashina overdose sāhaida hospital li vāda thithāda khalei hi ngathumda shimli phungda khaleina arui yaron ngalā. Avāvana hāng kaji doctor bingna ya, iya doctor, overdose na da mahāngmialu. Kazā kahaina rākahaina overdose na mahāngmialu da doctor na hithāda rāda lei da hāngda lei. Chieina, ithum naongarābing hi, ithumna lingmaman, ithumwui vang shaimamanlaga ithum rāda lei. Vareshi shimkhur, Jishuli theikahaiya, huimili thei, huikhami samphang kahaiyabing chi, chi mathāki kajina. Imaram ngalei shimānki jihaira. Imaram makhaona haira. Chiwuivang eina, ina kachungkha mahāngvāka, kha ina theisa imaram ngalei shimānki jihaira. Chiwuivang eina, ithum imaram ngalei hi mathāda yangsangsa kaji hāngngai. Kakhaneli, arui kazing kharo thāda okathui apamli, tara kaphung, kaphum, tara henkahaiya, tara phumkahaiya, neinuka khanuka, disaster, kala chili lāngda refugees, arui Burmali shokda khalei hithāda, athum refugee yamkharā tharanli, ithum Vareshi huimikahai tharan, huimikahai mibing hi ithum kathāda sāra khala, athumlila khayang darkar sāi. Ithum disaster management sāda disaster kharā thili lamlila, Vareshili huimikahaiya mina kajiakha okathui kashok kazang hili yanglaga ithum yangkhamila darkar sāi. Kakathumali, ithumwui alungli social life tarākha hāngngaiya, kha kashi kahānga. Ukhrulli khamakhao, horta phapha kaji, nashinaowui pharāsang, ngashuisang khavaiya napkin, naowui napkin, shanaowui napkin, shongfa puida lei, ya khayaknaiya, ishi ngarā. Shimli ruitailaga, kayāngli machoshok khavai vang sālu. Nawui kazāt chi, ithumli lamrā ziranu. Arui, kakhanena social issues li rāhāngakha, political issues leidalei, tongthanglāk eina leidalei, ithum seihā sākhami darkar sāi. February, March, April hili MP election rārādalei, hili paisa khayao tarākha rārāsāra, makhuimisa chi ningshilākra. Iva, iwui vote hi khamashung eina mira da, milaga ithum misa kajiya, kayākha phāra khala kaji, nathumli hāngngai, mashungda sāsa kaji hāngngai. Khamashunga mi chili ithum vote misa, ithumli kanmiki kajibingli vote misa kaji hāngngai. Khanaowali, phaklāk eina matuida kahaina, khanaowali, huimikahaiya mibing, Varivarali theikahaiya mibing hiva, ithumli Varivarana, ithumli kakaso leidalei. Kakaso chi khikhala jilaga, okathui katongali, akhun kachivali vālaga, achikun kachi vālaga, Varewui tui khamathā chi tammilu kaji hi ithumli kakasona. Arui ishina Converge li ngasolaga, khangaso tharanli athumna hāngdalei. Ishi kathānabingli hānga. Nashi Southeast Asia li missionary sākhavai vang mi milu. Mi milu. Nathumna thākkapaiyabingli India li leida khalei, Nepal li leida khalei, Bhutan li leida khalei, Sikkim li leida khalei, Myanmar li leida khalei ya, nathumna thākshap sālala, ayarli vāki kaji, Thailand eina Cambodia eina chi vāki kaji, kala Bangladesh li vāki kajili, nashiwui missionary mi leiakha, nathum paisa eina manganāngarormana jiakha, ithum ngashitlaga, ishi collaborate sālaga, missionaries chosei da leida khaleina. Iramnao maleilākthura. Iramva ishi church eina church khangapai china ngalang kazār sādalei. Ithum khangamaina ngalang kazār sādalei. Chieina chi chohailaga, ithum okathui evangelism li zangsei, okathui kachivali vālaga, ithum ot sākhavai vang sāsei kaji hi i hāngngaina. Hili ngasoda, Vareshi missionary kasā tharanli, athang Ojā Prangthok china hānghaira, Alice Pettigrew hi nurse na, Bible katamnao maningmana. Nurse sāda missionary kasāna. Ithum hili ojā sālaga missionary kasā darkar sāya. Ojā aruila phādalei. Arui Thailand li English ojā sākhavai vang phādalei. Cambodia li, Vietnam li English ojā sākhavai vang yāng eina phādalei. Ithum mi maleimana, mamirarmana. China li tolop eina tangda miga, lakh 1 tangkhai, lakh 2 miga da mi ojā sākhavai vang phādalei. Arui Nagaland wui eina shivākahaiya, Nagaland kachungkha, naoshinao kachungkha China li English ojā sāda missionary sāzatdalei. Imaramla sāpailāk kajina. Ithum tui themlāka, ithum Varivarawui otram khangathali ithum tarākha sāpai. Chieina ithum kachichāwui profession chieina Varivarali otram ngathasa kaji hāngngai. Varena sokhami sāranu, kazing kharoli nathumna hithāda nganingshapa, khāngshapawui vang Varena sokhami sāranu. Ara mangshunshong pung 12:30li leiluira, chili ithum mathān thuprālaga, ithum laa sāla mathālāk eina sāmira, kala ithum sāvāki kaji chili sāvāra. Varena somiranu, ningshilāk haira. Okay. Ngathorwui paokaphā khuirāmi kala program shirkhui kahai, khuida khuimiki kaji nathum saikorali ningkashi mida leiya. Program hi mangachang chaoranglaga, aja Quasquicentennial wui chairman na atam hunakha khuikhavai mida lei. TNBC wui association mati, STNB, ETNB, NTNB, kala Somla Tangkhul Naga Baptist Association na chiham kahai, kala TNBC wui Mother Church, Phungyo Baptist Church, Thahao, Mother Church of Manipur li chiham kahaiya, Rungtung, Awungtang chili ngarung khaning khavai, angre angyā sākhavai chiham kahaina, kala apam chili William Pettigrew wui wungpam khare apam akha ngasāya, zimiksho 11 ana chili ungsāmi, kala apam chili Hunphun Yangkhei Kayang Rungtung Awungtang Ukhrul da hoi. Chili TNBC li wui azingli khalei association matina ingahai ngarung chi, Planning Committee, kala Program Committee, kala pastor bing saikorana ngachamlaga, ngasanlaga, hi phāmei haora jihaoda, angayā pung 8:30 shikha katā atam chili ngarung chi rānkahaina, ngarung chi chili khaning kahaina, ngarung chi angayā rānhaira. Ithumwui khayāshi mungki kaji association wui, convention wui khararnao sāmida khalei, Reverend TPL wui Executive Secretary sākasā Reverend Sayao Kapaina angayā ngarung chi rānmi kahaina kaji nathum saikorali chitheimingaihaokida arui ina khanganingna. Kala arama pung 11wui pā chi mareimara, kha pung 12:30wui chili Hunphun Research Cultural Organization pāshina William Pettigrew li samkaphang atam tharan chili khararla leida hānga, athumna rāsāmira, kala chili khangatei khangatei William Pettigrew li samkaphang chiwui performance chi rāsāmira, kala chili ithumwui Nagaland Chamber Choir pāshina rāsāmira, kala masot khon sāmira, kala chili program leida khalei saikora chi arama pung 12:30wui chili ngarumhaora, pung 12:30li rāsangmisalu kaji nathum saikorali chitheikhamina, ningshihaira. Yaruili ningshihaira. Kazingrolala yangtākha, aramava ithum chair vang leisālapai da phaningsāya. Hiyākha malung ringda leishida nganākhuilākra da nganākhuikahaibing nathum saikorali Varivarāwui sokhami milākranu kaji hāngngai. Ojā band li songailāka. Mayar shoklākda lei ishi, ishi TNBC wui avāva sāmida khaleiya. Nawui lecture kashi chi yarui tongna songailākda lei ishi, conduct bingla, moderator bingla ithum hāngrok kahaina, ningshilāka da hāngngailuishitda leiya. Kachishatda kakhane sāuka. Arui kashok atamli ithum Meizalim Baptist Church da ithumwui Reverend William Pettigrew eina Ojā H.A. Rahaowui hithāda frame zanlaga haimida leiya. 125 wui memory sāda ithum church kachivana kala shimkhur kachina shimli lomiserlu da hāngngaida leiya. Hiwui volunteers bingna chiwui ayar chili yormisāra chi hāngngaiya. Kala kakhane sāda arui ithumna souvenir release sākahai hi, ithum ajawui program saikorawui khararchan kala saikora hili kapihaida khaleina. Souvenir hi lupā 250 mang eina hiwui registration sākhavai chili samphangpaira. number machungthu kida, chungda print masāthu kida, thaklāk eina katotlāk eina ngahailaga vālomilu da hāngngai. Kala achiwui ishi program committee na leishilāk eina yaokhoma pastor katongli souvenir hi akharip ninghaklāk eina mira da hāngda lei, chieina hiwui registration sākhavai apam chili vākhuimilu da hāngngai. Kachikathāna pheisā shimān kahai leikha, ishi moderator bingli amount rāhānglaga pheisā chi rākhuimilu da hāngngai, ningshire. Ngathorwui khokharum ithumna ngachangsang khavai sāsa. Ngachang kasang kala ningkashi laali ithumna aruiwui theme song, KKL number 427 hi TNBG choir na thānda sāmira. Kala aja ithumwui TNBG wui choir hi Ukhrul Town li leida khaleiya churches phangāwui choir member bingna pamda khaleina. Chibing chiya UTBC, Phungyo, Viewland, Meizailung, kala Hunphun church kathum, church phangā hiwui choir member bingna aja TNBG wui 125 kakashungwui choir hi pammida khaleina kaji hi yaruili chitheida lei. Arui ithum saikorana khayākashi eina nganingkālaga ningkashi laa KKL number 427 hi sāngarumsa, kala ningkashiwui seihā hi Reverend K Benedict, Pastor B Tharsin Baptist Church hina seihā benediction hi rāhāngmiranu. Ithum saikorana nganingkāda Vareli masotmingarumsa. sāsa. Phākhamataiya Kasā Akhava Varivarāwui leikashi, anaomayara lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngachonkhami chiwui manga eina, arui ngathorwui khokharum, chingri eina phokta chingri eina kupsang khangasaka, Kasā Akhava Varivarā ningshiya. Mi kachungkhana khorumngailala Stephen Zingrot leihaoda, marārarthuda, Varivarāwui mingli khokharum makashunglāk sālapai. Kha pheomiserda, kala ya chi mida, arui ngathor sākahai, ngarān ngayei saikora kupsang yana, nawui wungram, Tangkhul ngalei tekmatei miranu da Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Yaruili kachithei sāhaoke. Arui Planning Committee, COLA member, guide member, kala program li kazangbing, higher secondary school li phazat ngarānhaida leiya, chiwuivang eina arui hāngkahai mibing china, shimli maungmihaila, kha higher secondary school chili phazat ngarumkhavai sāda, sāsa. Chieina. Yaruina nganāmiluishitlu, Ashama ngazin yaokahomabing, lazanglaga phazat ngarumra, ngazin chong yaokahomabing zangda higher secondary li phazat ngarumra, arui ngathorva hāngmikahai chithāda, Planning Committee, COLA member, guide kala program li kazangabing, higher secondary school li arui ngathor phazat ngarumluishitra.